Mũvĩa wa mĩtuo na kũkita na ũlũsani, EACC, nĩwaumya ũkany'o kwa mateleva na maovisa ma volisi ĩũlũ wa kwĩkony'a na syĩko sya ũlũsani malelũnĩ, na mũno kavindanĩ kaa Akenya mambĩĩsye savalĩ sya kũndũ kĩvathũkany'o kwondũ wa sikũkũ ya kũtanĩa Christmas na mwaka mweũ. Ovisaa mũnene wa mũvĩa wa ũũ wa EACC ĩlembetanĩ ya Western, Eric Ngũmbĩ, aineena kavindanĩ ka mathiko ma Dickson Kieti, ũla nĩ mwana-a-inyia wa ũla waĩ mũnene wa tene wa ĩlembeta ya Rift Valley, Wilfred Ndolo, kĩsionĩ kya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, nĩwaweta maovisa ma mũvĩa ũũ mekĩa kambi malelũnĩ onthe manene kũĩkĩĩthya vayingwa mũndũ kwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ kwĩsĩla ũlũsani na kũthi ũvathũkanu na mĩao ya lelũnĩ. Mũlei. Mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa wikendi ĩla ĩnausĩtwe nĩ ikuũ mbingĩ syumanĩte na mbanga sya lelũ, vala andũ mbee wa 20 manatiwa nĩ mathayũ mbanganĩ isu lelũnĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Eric Ngũmbĩ nĩwaweta mũvĩa ũũ wa EACC ndwĩsa kũnenga ũthei mateleva ala meũkua kũvĩta kĩasi nzikaĩonĩ sya kũketha lovia mbingangĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Na ĩngĩ maovisa ma volisi ma lelũnĩ ala mekwosa ĩvaki kwĩtĩkĩlya ngalĩ syĩna akua kũvĩta kĩasi kana syĩna mavĩtyo kũendeea na savalĩ. Tolewa kwa madereva wote. Tuwachunge wale abiria ambao tunabeba. Hakuna haja wewe unafanya makosa, unabeba gari ambayo inabeba watu kupita kiasi, kisha unatoa hongo ili uweze kukwepa sheria na hatimaye unaua watu. Kwa hivyo mtindo huo ambapo madereva wengi are driving people to death unatakiwa ukomeshwe. Kwĩanana na mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ wa NTSA, nĩ kana kũvikĩa mũthyanĩ wa kyumwa kĩvĩtu andũ 4682 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ sya lelũ mwakanĩ ũũ. Ĩseng'yo na mwaka mũvĩtu vala andũ 4479 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ ii, ũũ wĩ wongeleku wa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100. Kĩndũ kĩla kyothotheie kũseũvw'a kwa nzama yĩ mwanya ya kũthĩnĩkĩa mbanga ii ĩla ĩkonetye mũvĩa wa volisi, ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma ene nthĩ wa ODPP, mũvĩa wa koti katĩ wa ene ianda ingĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ namo maendeka kwĩkony'a nzikaĩonĩ ii. Ili jambo hili lifanyike, lazima kila mshikadau atekeleze wajibu wake. Wakati asasi hizi zinatekeleza majukumu haya, inatakiwa ikumbukwe kwamba pia wananchi ni baadhi ya wale washikadau ambao wana jukumu kubwa ya kuzipunguza zile ajali ambazo zinatokea katika barabara zetu na kusababisha vifo vya watu wengi, wakiwemo watu wengi wa familia moja. Wananchi wanatakiwa wasiruhusu dereva ambaye anaendesha gari vibaya aendelee na safari hiyo, kwa sababu kuna gari ambapo utapata inaendeshwa vibaya, labda it is unroadworthy, lakini kuna profesa pale ndani, kuna mhubiri pale ndani, kuna kiongozi pale ndani, kuna mwalimu, na kila mtu amenyamaza. Lazima tuwe na ile culture ya responsibility. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.